Dechrau'r Byd. Ceiwch eich llygaid yn dyn. Mae'n dywyll, dywyll. Rhowch eich dwylo dros eich clustiau. Mae'n dawel, dawel. Amser maith yn ôl, cyn dechrau'r byd, roedd popeth yn dywyll, popeth yn dawel. Dim pobl, dim adar, dim anifeiliaid. Yna dywedodd Duw, rhaid i mi wneud golau. Golau dydd a hael i ddisgleirio. Fe wnaeth Duw y golau, ac roedd popeth yn dda. Cadwodd Duw y tywyllwch ar gyfer y nos. Gwnaeth y lleiad a'r ser i ddisgleirio yn y tywyllwch. Roedd hynny'n dda hefyd. Dwedodd Duw, rhaid i mi wneud awyr, tir a môr, ac roedd hynny'n dda hefyd. Ond roedd y byd yn wag ac yn dawel o hyd. Dywedodd Duw, rhaid i mi gael planhigion, a dechreuodd y planhigion gwyrdd cyntaf dyfu. Cyn bo hir, roedd na flodau a choed a digon y bethau da i'w bwyta. Ond doedd yna ddim un creadur byw i'w mwynhau. Felly siaradodd Duw eto, ac yna roedd y môr yn llawn o bysgod a chreaduriaid, a'r awyr yn llawn o liw a sŵn a denydd, ac o'r ddeiar fe ddaeth pob math o anifail. Doedd hi ddim yn dawel wedyn. Tweet, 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 canai'r adar yn hapus. Dechreuodd yr anifeiliaid siarad. Roedd llais pob un yn wahanol. Hi, ho, dyna'r mil. Wff, wff, grrr, a dyna'r ci. Ond doedd Duw ddim wedi gorffen eto. Roedd angen pobl yn y byd newydd hardd roedd Duw wedi ei greu. Pobl i edrych ar ei ôl. Pobl i'w fwynhau. Pobl oedd yn gallu meddwl a theimlo fel Duw a gwneud pethau hefyd. Felly gwnaeth Duw y dyn cyntaf a'r ddynes gyntaf i ofalu am y byd ac am ei gilydd ac i garu Duw. Enw'r dyn oedd Adda ac enw'r ddynes oedd Efa. Ar y dechrau, pan oedd y byd yn newydd, roedd popeth yn dda, a Duw yn hapus iawn. Ond ar ôl yr holl waith, roedd Duw wedi blino. Aeth i orffwys mwyn cael seibiant i fwynhau'r cyfan a wnaeth. Duw wnaeth yr awyr uwch ein pennau a'r ddeiar dan ein traed. Mae Duw neu'n caru bob amser. Duw wnaeth yr haul sy'n disgleirio yn y dydd a'r lleiad a'r ser sy'n disgleirio yn y nos. Mae Duw neu'n caru bob amser. Duw bia'r ddeiar a phob dim sydd ynddi, y byd a phob creadur sydd ynddo, a mae Duw sydd wedi ei gwneud i gyd.